Mare makolo le bote pilung na do kono bala bala ka pilung makolo kinyi le bala kia bala ke sokori sha ke bana ba kana ba nyale ga ba lere ke ka se lere ke bana ba sinyame la bana ka thaka basho njalo makolo batho ba ya bala ngenhliziyo ngoba abantwana abashati abantwana abasebenzi umfihla kahlangene abasazi ukuthi kwenzakalani Mare lena di racan li mutua lena di bajiba la pala lena le abate ba coba nomor li polisi le bona le polisi le bona ku mena ba shoyo le sella na mo ile ba upi ka har kamala pa e fela lena le tafti so no ko har ba tibe o ka me ba lo ka ba nang kire ga o ka lo tseba gore ke mothomang Togo Pasong baba kunjalo ngoba bona abazi ukuthi umuntu lo urathi ngoba lo akasirathi na abese bathi ngitshele Togo abese uyagula njengoba Togo abese kuzosola phakathi kwakhe njengoba Togo abese nanyawuhlala zibuhlungu njengoba Togo abese shayinhloko semuva njengoba Togo barere le botho magolo le batho ba le gore kana tekana la mmele le abajwa lena le mogogo betsa ke tlhogo le maoto lona a le tshwenya a le tshwere go jwalo le tlhogo le metsi le a bolaya ba ya phoma koko ba shakunjalo abese bathi ngimtshele Togo abese emzini wakhe Togo abese bona banyathele egedini Togo abakhona labangena khona Togo abese bahlebeka khona Togo barere le botse magolo gona mo laphorwaneng e le tsenang go yona ka gare ga lapa ke mo le gotse go meikontsheng le a tlhabega gomme go nna ga le bone selo o ka no ba jwalo ka gobane go boimanyana mola motseng ole wa ka mo basho go ba njalo ngoba kusonzima emzini koko sekunzima ngoba basimameli njalo kakho Togo abese mzimse kumnyama njalo kakho Togo abese bahlele bahlebeka njalo nendoda yakhe njalo kakho Togo barere le botse gona go le shushu ka gare ga lapa o bane le felelela le molekane wa kudu molekane wa ka wa bajwa mane o tsamaya dingaka di sa feleng di thušitse basho kunjalo umnikazi womuzi kumuntu lo agulayo bese kuyahlangahlangana naye uhambe izinyanga eziningi akunwa lotho lokulungayo abese bathi ngimtshele njalo Togo abese abantwana bakhe bafundile njalo kakho Togo abese bahlele kuya phambili njalo kakho Togo abengancazo into zibahlala emzini njalo kakho Togo barere le botse le ka gare ga motse bana le gona go tlhakatlhakane ga ba tsebe tšhono e ntho gobane ka gare ga lapa motlo o tlhabile bana ba ka ba phakalala mannetetse ka lesuka bana ba ka ba gore ba ya ke bolela le bona ga ba nkwe basho kunjalo kokona abantwana nabasebakhuluma nabo ngaphakathi komuzi vele akwenzeke lotho abantwana bazwisise into eziningi ziyamoshakala phakathi komuzi Towe sebacele kithathe koko nibancede nibancede kumfatulo Kelala makolo dikeletsa bophelo ema emang ka maoto botho
basho njalo batho impilo ehlangahlangene ngoba abazi nabo ukuthi kuyenzakalani ngempilo yabo. Sebathini isitshele izukulwane njalo. Abese manje zamele njalo. Abese niyazibuza ukuthi inkinga yini njalo. Abese kuthendakala lapho kumazi njalo. Barere go botse bakgalayo ba go letetse ba eme ka maoto o ke phuthisa dilo ka mehla le mehla gore o ka be le gore go hlakahlakanang godimo ga bophelo jwa gago e fela bakgalayo ba gona godimo ga mmele wa gago. Nka tshepa gore ba teng khasine ba re ke bereka e wotlhe ke le mo di-management post mara ke mo fela ke bereka teng ke gore why tshepa re ka ba go tsona basho vele bayathemba ukuthi amadlozi ngabese akhona ngoba phezulu ngemsebenzi manje bayamangala ngoba imisebenzi yabo iyayehla gogo abayazi ukuthi ngabe kwenzakalani basele ihlahlo kuphuma kubogogo bogogo babonisa indlela njengabantwana babo. Sebathini isitshele izukulwane njalo kakhulu alela sesomnyameni njalo kakhulu alese uyahamba kodwa mncedeka lutho njalo kakhulu alese usibuze imibuzo eminingi njalo kakhulu alese ngezinye isikhathi utholela mbinga njalo kakhulu alese uthola thikhathela ngasukuthi ukathathela yini njalo kakhulu barere le botse sesi nakong tše ntši o hwetša le gore ga la kwe gabotse mo mmeleng ya lena le hwetša le imelega dilo tše ntši tša bophelo ke hwetša gore mmele lena wa le robela le ke hwetša gore le lapile nakong tše ntši le sa tsore ka ba bothata keng le imela ke taba ya mmele ke na le lapa le go nkisilo ka re nka ipolai basho kunjalo koko ngesinye isikhathi sebacabanga ukuzibulala ngoba impilo yabo bayibona ukuthi bona akusirati. Abese bathi ngimtshele njalo abese uphela inhliziyo njalo ababantu baphela inhliziyo njalo abese mnyamelo wakuwe njalo abese umnyama bamangazi njalo akahamba kajanegeza njalo akazasusa ulutho njalo bareke go batse sesi wa perelisisi godimo ga bophelo bja gago gobane se o sepelang godimo ga sona o sepela ka gare ga lesusi le leng ka gare ga lona mole dilo tseo ka bokana ga tsona ke tsona di go bakelang dipate godimo ga bophelo dilo tseo ka bokana ga tsona tse o reng ke a di dira o swara o tlogela dilo tseo ka bokana ga tsona o felang go kgopela gore nna nka re nka dira ka mogodi sa lokeng ke taba e e leng gore badimo ba boleletse tsotlhe ka bokana ga tsona ba ba fetebile ba boleletse le masusi le ba lophela ga sefatlhego sa gago. Ka tshepa khosini last week ne ke lo khiphala ke nna ka mami go diko future so ne ke tlhake yesterday ne ke mo so ha lokela go leka mo morayo le tshuba so ka tshepa mo di hona le go halal so gore ke re thuso ke re bya basho njalo koko kusho ukuthi isitha sikhona empilweni yabo ngoba ngelingelanga bathi sebayahamba mayokukhethara kwenye ndawo basemamilori bathi bahlangana nengozi bafuna ukushayiswa imoto bangaboni ukuthi kwenzakalani kusho njalo ukuthi vele amadlozi wona bakhona empilweni yabo sele kasibuze abese ukuthi kusebenza imasha yini njalo kakhulu abese nemoto ziyamosheka njalo kakhulu abena kwabatotona wamhlaleni njalo kakhulu barere le botsele ka gare ga mešhini wa lena e leng la e dira ga go loke selo le banna le bona ba ne le go felela ba lefelela dipelo banna le swara ka moletlo basho kunjalo koko iqiniso abese nemoto ziyaphuka njalo kakhulu abe yena utshela ukuthi imlingo njalo kakhulu abese mkhulu wakhe uyamfuna njalo kakhulu abese ufuna ukuthi amgidele njalo kakhulu barere le botse magolo le dilo tša lena tše ntši di a senyega le ge le lemotoro lomakala ge e senyega e phele bagala dibape ka maoto ba nyaka gore le baphothele mediro ya bona le role merero ya bone e ba lišetse bona gobane ditaola di ba dišedi tsona wona ka dimela bona ba bontsha tsela gore e be bjang gore re se ka kimelela go right thebe go lokile magolo tsohle ka bokana ga tsona re di bee matleng tša ba bagolo bagolo le bagalae go tla loka